Ipwoyo Yecu Kricito, an lwonga kany Oto Severino Bakson, an aa ki i Palenga tye i Omoro District. Tam ma tye ni lok kom dero kwan an kombeddi dong acako Atye ki buk me dero kwan, atye agamo dong cente ki bot dano, aminigi ricit, dong atamo ni ka twere kimi kero bot jo ma gitye calo calo chairman me trading center ki LC1 gi weki ka an ao ki bukka atye ki twero me waco ki chairman me gine me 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 center pa lucat wek wawot kedgi door to door ka wek rayo cente obed yot. Right now an acako akelo cente i opic dong odoko obed yot. Atye ka medde anyim. Eh, mega me aryo lawu awinyo kibedo ka loko lok kom eh, doctors ni gibikelo wa i cukul gin ot yat. Luditowa, wan kany lok kom sickle cell ki kanca. Ka nene nongo twere, macin eni bene kikeliwa dong tung kulu kany. Sickle cell lokke tye dwong ki kanca. Ka kikwanyo jo ma kitero mulago ka ca-ni, cabit aryo nongo pud dano tye i ngom peya onongo yat. Apwoyo.